Ḥmed, السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. Ma mliḥ jamiɛ? الحمد لله. Abuya aqari-inu. Qrib ad tṣafeḍ, niɣ? قريب إن شاء الله، قريب. Dinna hangi d aman ikwan. Rxu aqa-neɣ, السلام عليكم جميعا ورحمة الله تعالى وبركاته. Inni daneɣ itxemmamen marra. Aqa-neɣ deg ubrid iṭaḥen zeg Zerruɛen ɣer Buḥewwa. Qṣedt cwit n zzyara, niɣ? ولا بد. Tabibis deg lmikrufun ḥsen. Rkez lmikrufun, lmikrufun ɣas ḥsen. Yalla, frina, frina. Cwit n nnḥas. Cwit n nnḥas. Zzyara. Tqeddem win ma yesjel mliḥ. Aywa. Xuc kaqc di zzyara. إن شاء الله tiwca yessiweḍ Ṛebbi ɛla xir. بارك الله. Xu texsed ad tegged ijjen film itsemma Lwadaɛ. Iqqim-ayi ci lḥess da. Tɣuwa xas ssiwreɣ cwayt, teɛjeb-ayi. Xenni zɣa xas ssiwreɣ cwayt. Ɛla ḥsab iwdan i ɣaneɣ da di Buyafar, ɛla ḥsab lmuraccaḥin i ɣaneɣ, ɛla ḥsab iwdan i ɣaneɣ da kulci, yegguren i ṣaliḥ Buyafar, azul Buyafar di kaɛed, wa din yazu. Ṭṭef lmikrufun, wa ṭṭef lmikrufun. Aywa, kebda rqayd, yalla. Abrid-a ixdem-it. Abrid-a ixdem-it ijjen muqawil, itsemma Zayn Rḍu, Buyafar Ḥmed Ccawac. Ijjen bnadem d asebḥan, نعم الرجل. Mliḥ. Dayes lxir. Rxu, melmi d as-ɣa-ggen? Rxu, llewwel. Melmi d ɣa-zeften? Qqan yemken cher n 4, ama ɣar ḥma ad yeḥma cwayt rḥal, tizeft mliḥ. Rxu nessiwel cway x Si Ḥmed Cawc. Ta Si Ḥmed Cawc, ẓriɣ abrid n Buḥewwa, itaḥen zeg Zerruɛen ɣer Buḥewwa. Zeg wami da farɣ lpala-nni tamezwart n jada cway, neccin ntebbeɛ-it ar lfinar. Walakin abrid-a ssneɣ cḥal as-ikkan legraba, ssneɣ cḥal as-yexdem, ssneɣ ila Ḥmed ixeddem ibriden i Buyafar s wur-nnes ṣṣaḥiḥ. Yeɛzu abrid i ɣa yekk i Buyafar ad iqqim i rebda. Tarixi. Xedmen mi tettaɣ nec, tettaɣ إن شاء الله, tettaɣ ixedmen ibriden n Buyafar, mkemmren marra ibriden i da ɣa ggen. Aqc lqendat, lqnaḍar, wa sidi, iqudas n waman, iqudas, wa d-bud lqnaḍar, ma ɣa, ida iɣezran d imeẓyan. Xedmen tettar-asen, tettar i ṛṛayes lqarawiyin, Muḥemmed Abercan, d yinni kas yeddan di lmejlis marra, nettar akkasen إن شاء الله, marra ibriden-a i ɣaneɣ di Buyafar. Mara ukcin-ten i Cawc Ḥmed i ten-ɣa-ixedmen, ma ɣa ẓriɣ lxedmet i tekda di Buḥewwa, kas lxedmet, wa tekk wi ibriden imeqqranen, isteɛmalen iqumya imɣar. Ikkas ij lxedmet ɛaḍim. Wellah ila ɛaḍim, ɛad xmi d as-ɣa-k legraba, ikkas tiɛiwin, xmi s-ɣa-k legraba, ad yiri ɛad ḥsen, zi ma mec twariɣ, rxu. Walakin tettaɣ zi Si Ḥmed, ixeṣṣ ibriden-a, cki da neɣ ten-ɣa-ixedmen, إن شاء الله, marra. Tettɛawed zi lqarawiyin i ɣaneɣ zi ṛṛayes, ad ixẓer mamec ɣa yekken henti i Ḥmed Cawc. Ḥmed Cawc ij bnadem d aṣebḥan, ur ki-ḥetta netta dayes, ij lḥarara n ubrid, lḥarara n ccɣel-nnes ixeṣṣ ad tban mliḥ. Ad tettakes إن شاء الله ibriden marra i ten ɣa ixedmen, wenni ɣaneɣ Iɛzizaten, wenni taḥen ɣa Usamma, wenni traḥen ɣa Iɛijjiwen, tettaɣ إن شاء الله ɣa ixedmen marra, ad tettaɣ zeg Ubarcan, ṛṛayes-nneɣ ad yekk, xas isehher bac as-yekc ibriden marra ad ixdem tamaɣa, ixeddem mliḥ. D yiwdan i kis ixeddmen, d yiwdan i t-itɛawanen, am Acnaw Lbaciɛ, Buxizzu, d as meskin ij lḥarara tek, am netta am Ḥmed. Rad yeɛzu ad yeɛder ibriden i lecwar, netta d as ij lḥarara mɣa. Ura d ṛṛayes-nneɣ wa zemmaɛ nenkar. Ṛṛayes ɛawed Muḥemmed Abarcan, d as netta meskin ij lḥarara x ibriden, waxxa ssawaren dayes lɛib yiwdan, walakin ccwar umi nexc rɛib-nni dayes qqan. Maɣa yemken ḥesdet, yemken ca lḥaǧt. Walakin di ṣaliḥ-nneɣ neccin, mamec twara, Ixeṣṣ ad yeɛdel Buyafar, ixeṣṣ ad s-ikk ibriden, ixeṣṣ ad yeɛdel kulci, ad tefk lmejhud-nnes. Ad arreɣ lxeṭṭ i Lwardi Ɛumar, Buyafar-inu, xzar min ɣa yini. السلام عليكم. Hada mi teqqar Aḥmed n twalat, neccin, lmejlis nɛacar-it qbel, nessen mamec itɛic. Neccin ɣaneɣ bu lmacakil ak lmejlis. Neccin neksi xas ijj n ṣṣura, ijj n ṣṣura neqqar-it i lmucahidin-nneɣ. Ṣṣura nican. Neccin wa ɣaneɣ lmuyula-nneɣ ula ɣa yijjen. Wa d aneɣ-itmewwel ḥedd, wa d aneɣ-iticc ḥedd ca. Lḥemdullah, qa-neɣ s rrezq-nneɣ netɛic. Manaya ntegg-it-id llaqaṭat marra i d-neksi ssanita, ntegg-itent-id i yewdan i yeǧǧan ɣaben. Wa twilin ca x tmurt-a. Ntegg-asent, nreffeɛ-asent g ijj n ṣṣura bac ad ẓaren kulci min itweqqiɛen, sawa bnadem-nni itɛic da di ddaxil neɣ itɛic di lxarij. Danita, ad d-ɛeqbeɣ ɣer nnuqṭa-ya n ubrid, laḥdat n ubrid, tanita nḍfar-itent, mtenni tzewwim-id dagi n qamyun aneggar. Lianna wa iteggin-as ijj n tteɣṭiya ṣṣbeḥ, iɛemmer mliḥ, ɣas ijj n ttaɛbi'a, ijj n ttaɛbi'a tameqqrant, ktar zi 20 santim. Iɛemmer ubrid-a, walakin ad yarni ɛad. Ad yarni, ahta imucan, ta iksit-ten tufna waha. Ahta i lgrava i d-ɛemmaren zeg Ɣezran, i d-itegga Ḥmed Ccawc, lmuqawil i ɣaneɣ da yeǧǧan imenɛen ibriden-a. Neccin lxuqa neggur ɣer Ḥibaṭ, bac ad ssnen yewdan itɛicen di lxarij, itɛicen danita di lmenṭaqa berra i Buyafar, sawa di Nnaḍur neɣ deg Wejda niɣ, bac ad ssnen hani da Buḥewwa, mamec iggur Buḥewwa, ɣeṭṭen-t s kulci, s tfawt, d waman, d webrid. Danita lxu, xmi d as-ɣa iggen ɛawed zzeft ɛawed, ad yili mliḥ, ɣaneɣ da ibriden ɛawed, tuɣa yegg-iten-d i jedwel leɛmal Muḥemmed Ubarcan, bac ad xedmen. Inna yeǧǧan deg Ɛziza atan, din abrid itaḥ ɣer Buḥewwa, din abrid ijj n ubrid di Buḥemza dinni. Aṭas i tsemman lmacariɛ i ɣaneɣ da ɣa iweqɛen da danita, lḥemdulillah, danita. Abrid-a wayta i d-neggur danita, neggur da s ṭumubil-nneɣ, waxxa ɣaneɣ ṭumubil n tuda, walakin wa ntegged. Neccin iɛjeb-aneɣ lḥal aṭas. Neccin ṭṭawa n tmurt. Lmuqawil-nneɣ, Ḥmed Ccawec, d mmi-s n ttcar-nneɣ. Lmejlis, ṭṭawa n jjmaɛt-nneɣ ɛawed. Kulci, kulci zɣaneɣ. Ama cnawi, mamec inna Ḥmed, yewdan yeǧǧan itsemma di lmejlis, niɣ di ddin-nneɣ neccin, i din ccan itsemma lḥaqiqa. Neccin aqa min xaneɣ min umi nzemmar aqa ntegg-it. Netta yewdan-a yeǧǧan di ṣṣura-ya danita. Tekkan yewdan, tedɛan x yewdan, sebben, teggen-d photoshop-at i bnadem. Aqa ccin waxxa ggan-aneɣ-d photoshop-at, niɣ kkan-aneɣ-d, niɣ ccin wa ntɛerriq ḥedd, wa ntɛelleq ḥedd. Wa zemmaren ad aneɣ-qqnen aqemmum ɛawed s ddeg-nni, ddeg-nni nihni. Bac ad aɣ-yeqqen aqemmum x lḥaqiqa wa t-id-necca, igga photo, niɣ yeqqim, niɣ neccin nessen iwdan-nni i d aneɣ-d-iteggen marra, qa wa d-iteggen-aneɣ-d iwdan zi berra, inni ṭṭawa n jjmaɛt-nneɣ i d aneɣ-d-itekkan, inni d aneɣ-iteggen ǧqubat, tneɛten-aneɣ itsemma s ca n ṣṣifat, itsemma wa teḥli. Inni ɣa d lḥisabat ḍeyyiqa. Akka ṛṛis n jamaɛa tɛeddan xas, wa d as-ttasen walu. Neccin wa d asent-iwil, ccin aqa ntegg ccɣel-nneɣ. Nec, ljarida-ya ggiɣ-tt s lɣira n tmurt-inu, ufiɣ tarint-id xaneɣ lmawaqiɛ iliktṛunikiya, lfaḍayeḥ, min wa yeǧǧin i d-xaneɣ teggen. Neccin, lḥemdulillah, ɣaneɣ lmustawa, ula neccin qa qqareɣ-t bkull iftixar, ɣaneɣ lmustawa, ula neccin neɣra, ula neccin Netta i d ayi-yejjan, i d ayi-idefɛen, alma i ggiɣ lmawqiɛ. Iyya lexbar i d ɣa yeffɣen itsemma muzeyyef. Teggeɣ-as tteḥlil, seqsiɣ bab-nnes, tafeɣ wa ɛeddi amenni, neccaɣ-t-id. Neccaɣ-t-id bac ad tafen yiwdan, tati d ijjen nnaṣiḥa, bac ad ixezzeɛ bnadem ɣer ttarix n nnecr-nni, melmi d-yeffeɣ, wi t-yencan, iwdan-a i ten-yencan, ḥussen ssira-nsen. Netta d wa d lhadaf-nneɣ neccin. Ɣa-k ca n lkalima, Ḥmed, ad tinid, ini-t, kemmel. Rxu, ad awem-iniɣ, aqqa-wem aqqa-neɣ deg ubrid n Buḥewwa, qɛad wa nkemmel, aqqa tṣewwarit. Netta abrid n Buḥewwa, as-iniɣ, zeg wami hedda Buḥewwa, as-iniɣ tret qrun, niɣ d rebɛa qrun, nihni wa ɣar-sen bu ubrid. Mara yewwet unẓar, wa tifren ula ma yesɣar ḥedd uynan. Bac ad yawi mi tɛawen s min ɣar-sen, mara yekker syax tarris, tikkelt s wadday d iɣẓer. Nhar yeɛzem xas-sen ubrid, bnadem mara yeɛzem xas ubrid, itwasemma tenni d ljenna n ddunya, ɣas neqqar cci. Wa, aqqa rxu, aqqa cten mliḥ iwdan-a, ɛezmen xas-sen abrid, u xas-sen yeɛzmen abrid. Ɛezm-it xas-sen inni ikenfen zi buyafa. Awa ɛeddi iruḥ ca n tca, niɣ ca n bnadem ɛadi akka abrid-a, inni tirin. Inni yeddan d lmuracciḥin, buyafa, ixef ccix n ljamaɛa iwdan, dinni, idan ɣa ixeddmen abrid-a, i d tcuɛra lmsakin, ixef tuɣa yeddan di lḥiṣar, ma neɛref cḥal men sana. Rxu, niweḍ ɣer nnihaya. Ɣer lmaḥeṭṭa, mani ɣar-sen lmatryal n Ḥmed Ccawec. Lmuɛiddat-nnes i zi ixeddem. Ntcekkar-iken i waṭas, ntcekkar lmucahidin-nneɣ lkiram, ntcekkar Ḥmed Aqwawec. D wa d nnhar i ɣar-s aneggar, tiwecca, ad yeffeɣ ɣer lxarij, in ca Allah, tissiwḍ Rebbi ɛla xir u xir. Ntcekkar marra iwdan i ɣa iẓan fidyu-ya, neccin qa wa t-id-neggi bu live, negg-d fidyu ɛadi bac ad t-nesqeɛɛed ɣer YouTube, in ca Allah. Kineɣ Ḥmed Bulɛziz, Ḥmed Callam, in ca Allah, qa t-nendeh, ad naḥ ad as-negg ijj fidyu, ad neɣ-d-negg ijj fidyu wataiqi, ssanit-a zi Sidi Mesɛud, in ca Allah, aqqa-t kineɣ, aqqa-t ila iṛeyyeḥ, u ntweddeɛ-iken i waṭas, neqqar-awem, السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله.